Ma ur tellim, ur nettili. Madam mazal tellam, ad nili. Asemḥet-iyi leɛnaya-nwen. Tineggura-agi, akken aruḥ ad xedmeɣ live, ad ḥersen ibeccan. Ba, ruḥeɣ becceɣ, ad uɣaleɣ-d, ulac deg-s. I umbeɛd, i umbeɛd, d acu yellan? Yeffeɣ-aken leɛqel, neɣ? Oh, yenna-yas yiwen ukiḍis, imi d-iruḥ tewwin ar Tizi Wezzu. Yenna-yas: "Ferḥeɣ, yecreq yiṭij-iw, iɛedda usigna fell-i." Wagi d yiwen ukiḍis i s-yennan: "Ferḥeɣ, yecreq yiṭij-iw, taḥya Tebboune, taḥya Tebboune, vive Tebboune. Wellah rani ferḥan ya si Tebboune, ki ǧit ɛendna, jamais, yeɛni fṭent-na, yeɛni lliɣ d allen-iw, walaɣ-k-in, ferḥeɣ aṭas yis-k, ya si Tebboune. Ferḥeɣ yecreq yiṭij-iw, iɛedda usigna fell-i. Ferḥeɣ yeṣfa-d igenni-w, udem-is iban-d am lemri. A ddin n Rebbi, ya ddin n Rebbi, yemma-k a mmi-s n leḥram. Akka i tella, akka, akka i s-tenniḍ. Tenniḍ-as: ferḥeɣ yecreq yiṭij-iw, iɛedda usigna fell-i. Ferḥeɣ yeṣfa-d igenni-w, udem-is iban-d am lemri. Inɛel ddin n baba-t n baba-k. I tura i tmes-agi, awer ad tt-nerr, ar Tebboune neɣ ar ɣur-k keččini, a yiwen uḥraymi. Nekk ad k-id-iniɣ d acu k-yeḍran. Mi ara tefkeḍ akken ul-ik, mi ara tefkeḍ lebɣi i wul-ik, ad abrid, ad yir abrid i tewwiḍ. Hey! Ad yir abrid i tewwiḍ. Wa yessexreb-ak ddunit-ik a mmi-s n leḥram. Wa ddunit ad tḍewwer udem-is fell-ak. Tesɛiḍ nniya, zeɛma. A nniya ur tt-sɛun ara medden ar yiɛdawen. A nniya sɛu-tt ar baba-k, ar yemma-k, ar gma-k, ar lǧar-ik, ar mmi-s taddart-ik, ar uqbayli s umata anda yella. Ur sɛun ara medden nniya. Ṭayr nutni lqanun-nsen, acu k-nnan? Nnan-ak win ur nessin ara, neɣ win ur nwala ara, neɣ win ur neẓri ara, lqanun iḥkem fell-as. Hey! Wagi d Aɛraben i t-id-yennan, mačči d Iṛumyen. Iṛumyen uqbel ad fken nationalité, ad k-sseɣren ɣef la République française, ɣef les droits-inek, ɣef les devoirs-inek, les obligations-inek, d acu i ilaq ad tiliḍ, amek i ilaq ad tiliḍ d Aṛumi. Wigi usan-d, nekni d Iqbayliyen, wa ḥekmen fell-aneɣ, ad nili d Iɛerbuben akken i sen-yeɛǧeb. Ur neẓri ara même pas, jamais wwin-aɣ ɣer lakul-nsen, anda fkan-aɣ nationalité algérienne, sfehmen-aɣ-id d acu d nationalité algérienne, amek ara tesɛuḍ nationalité algérienne. Nekk ad wen-d-iniɣ amek ara tesɛuḍ nationalité algérienne. Ilaq ad tiliḍ d mmi-s n leḥram d abaṭar bac ad tesɛuḍ nationalité algérienne. Ilaq ad tiliḍ tettuḍ yemma-k, baba-k, idammen-ik, laṣel-ik ur tesɛiḍ ara bac ad tesɛuḍ nationalité algérienne. Ilaq Jugurtha ad temḥuḍ, ad tesɛuḍ Aḥmadu Muḥemmadu. Ilaq deg uxxam-ik ad tɛelqeḍ Ayat Lkursi. Ur ttɛelliqeḍ ara abɛaḍ les photos n Jugurtha neɣ n Masinisa neɣ n Dihiya. Ha-t-an amek i warraw n leḥram, amek i bɣan ad nili. Nekk ur ttiliɣ ara n widak. Keččini ay akadyas i s-yennan ẓẓiɣ lwerd la imeqqi. A tenwiḍ iǧuǧeg lferḥ-ik, ad iẓẓan i yeǧuǧeg lferḥ-ik. Wellah ar ḥaca leḥzen, wellah ar d akersi ara d-yeɣlin ɣef uqerruy-ik, ar ssellum, ar d la dalle. Wis ma ttidireḍ, wis ma ttɛiceḍ. Nekk ur k-ttmenniɣ ara ad temmteḍ. Mennaɣ-ak ad tessufriḍ. Mi ara d-teɣli la dalle ɣef uqerruy-ik, nwiḍ iǧuǧeg lferḥ-ik. Taḥya Tebboune, taḥya, iǧuǧgen yiẓẓan-ik. Iwwi-k uberriḍ, a mmi-s n leḥram. Am lmal, am lmal i k-nehhṛen. Aglan s nnṣib-ik. Wellah ar glan s nnṣib-ik. Wass-agi ad d-tegriḍ weḥd-k. Ad tettnadiḍ lmut, wellah ma tewwi-k. Ay akadyas afuḥan, ay aṭḥan. Am keččini i zenzen Mira Mkunac. Am keččini i zenzen akk Iqbayliyen. Am les condamnés-agi nesɛa msakit. Am wigi yettamnen belli mačči d ddewla i ten-yesserɣayen. Kker tura dinna, ma telliḍ dinna, ay aṭeḥḥan. A mmi-s n leḥram. Tu es algérien, tu es fier, ruḥ nek yemma-k. Ya ɛeṭṭay, weld lqeḥba. Ta weld lqeḥba, ta weld ccix lǧameɛ, ta weld rruqya. Waḥed lbaṭar, waḥed nek yemma-k. Neɣ lḥeččun yemma-k. Iɣaḍ-iyi lḥal. Iɣaḍ-iyi lḥal aṭas. Xaṭer ur zmireɣ acu ara xedmeɣ 66 sna. D acu ara xedmeɣ nekkini? Uɣal-d ar tmurt ad tewteḍ. Anwa ara wteɣ nekki, ḥareq ddin n baba-k? D acu zemreɣ ad k-xedmeɣ nekkini? Aql-i dagi ad k-id-ttmeslayeɣ, ad k-id-heddreɣ. Tikerwa k-zhiɣ nekkini, tikerwa k-ferḥeɣ nekkini. Xas akka ttɛiciɣ bien, am sselṭan i lliɣ, akka i wen-t-id-nniɣ iḍelli. Lameɛna, alufan ad iliɣ d sselṭan i taddart-iw, deg uxxam-iw. Alufan ad iliɣ ɛedleɣ d lǧiran-iw, d warraw n taddart-iw. Alufan ad iliɣ d sselṭan di tmurt-iw. Sselṭan, c'est-à-dire, ça veut pas dire sselṭan ad tḥekmeḍ medden. Ala, ma tettɛiceḍ bien, tesɛiḍ ara n tɛerbin bedreɛ. Maɛlic a Ṛebbi, nekk yemma-k. Ya Tebboun, ya Cengriḥa, ya wlad leqḥab. Ntuma wlad leqḥab. Bɣut neɣ qqimet. Jamais ad yili lvuṭ fell-ak. Ay yiwen uṭeḥḥan, ya waḥed uṭeḥḥan, ya Tebboun, ya rxis. Nta u rbaɛt-ik, ya Lɛerbi, ya ṭeḥḥan. Jamais, jamais de la vie la Kabylie ad votin fell-ak. Jamais, jamais. Ad votin ɣef tyaziḍt, ɣef uɣyul, ɣef umcic, ɣef uqjun. Wi iḥemmlen la Kabylie. Ɣef yifrax-nni tesserɣayeḍ. Ɣef yibkan-nni mi tefkiḍ axeṣṣar. Mi kečč jamais ad votin fell-ak Leqbayel. Cfu ɣef wawal-iw i k-d-nniɣ. Ma d iṭeḥḥanen-agi i d-tewwiḍ ar Tizi Wezzu, ad nutni i k-ikelxen, mačči kečč i ten-ikelxen. Ad nutni i k-ikelxen, mačči d kečč i ten-ikelxen. Je te garantis. Ils t'ont eu. Ya Si Tebboun, ya ṭeḥḥan. Ils t'ont eu. Ur ttaḍsa ara. Ẓriɣ belli tewweḍ ar tkerciwt-nni, حشيتها لهم، قودتهم، رنكتهم. Ad iẓẓan. Ad nutni i k-tt-iḥeččan. C'est-à-dire, nous, les Kabyles, on ouvre nos bras à tout le monde, tel qu'il soit, ennemi ou ami, étranger ou je ne sais pas d'où il vient. On est toujours comme ça. Mais, ass-nni mi ara tessiwḍeḍ ad truḥeḍ ar ɣur-neɣ bac ad tbeddeḍ, ass-nni d aḥlalas ara k-d-nefk, mačči d seksu. C'est ce qui s'est passé déjà. D aḥlalas ara k-d-nefk deg umkan n seksu. Ya Si Tebboun, tu connais pas les Kabyles. Lxuf, s les chars-ik, s yiẓẓan-ik, on n'a pas peur, on n'a pas peur. Toi, tu as peur d'une femme. Tu as peur d'une femme. Tu as peur des jeunes kabyles. Tu as peur. Tu les as mis en prison pour que tu viennes à Tizi Ouzou. C'est grave, déjà. منين انت؟ منين؟ منين؟ Tu viens d'où?